Meryem Kadirova. Hoş geldiniz tekrar. Hoş bulduk. Sağ Ne olun. kadar güzel. Kırımlı dansçı Meryem Kadirova. Sevgili izleyiciler, e, Kırım'da e, nasıl yetiştirdiniz kendinizi? Dans eğitiminizi nasıl aldınız? Ee, Teşekkür ederim. Ee, Biliyorsunuz Kırım Tatar halkı Orta Asya'da sürgün geçirdi ve 90'larda e, tekrar e, vatanına döndü. İşte bu e, zor sürgün zamanlarda halkımız e, kültürümüzü kaybetmedi ve e, getirdi 90'larda vatanına yine ve e, orada işte e, ayakta kaldırmak e, çalış bu kültürümüzü kaldırmak çalıştı ve işte bizim sevgili hocalarımız Orta Asya'da e, profesyonel eğitim alıp ve öz kültürümüzle ba bağlıp onu işte Kırım'da bize eğitim verdiler. E, ben mesela hocama çok e, teşekkür bildirmek istiyorum. E, Cemile Osmanova hocamdı. Belki de tabii ki de duydunuz. İşte Elbette. ondan başladık. Sonra da normal eğitim gibi e, profesyonel dans Ve eğitimi aldık. 90 Öyle. yılından sonra yani sanatta da ayağa kalktı Kırım ve böylelikle de Evet, biz siz de de içinde e, yer bunu aldınız. iş, bu işini devam ediyoruz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.